atorada con el tirante. No, y luego dejé de ir a las 5 de la mañana. Sí, yo he ido una vez, me fui a las 5 de la mañana porque de trabajar, porque ya el carro ya no me regresó a mi casa. Y ahí después, ya cuando me desperté, ya cuando me desperté, ya vi un chingo de camionetas ahí. No, pero ahí debía ser uno de los primeros. Es que a la hora de que agarras una, te ganaron con la otra. Tú agarras esta y tú agarras esta. Se andan peleando por las cámaras. Se va la luz a todos lados. Padrino ya está todo. ¿Dónde me pongo la manguera? Ya los otros días se rompieron todo. Y además ya ni la suben, ya esperan a los compradores que van. Y ahí mismo échame 3 cajas de yo no quiero una pinche camioneta llena de Tienen que llevar la caja. Se ponen el baño. No me den. Pero regalan otra, ¿no? Ahí también puedo jugar. de allá. Ya no se va. Gracias. Tienes el tarjeta. No, hombre, su mamá pero llegó salchicha, jamón y todo. Primerito. Que hay uno más chiquito, ¿no? Cada vez que ya escapé a comprar, Realmente. La madre. yo prefiero ahí como voy trabajando de vuelta y yendo al baño. ¿Me la compra con el pan? Cuando éramos novios, que fue la feria y Así luego llegan ¿cuánto me la venden? 90. Le vas a cobrar 25. Dios mío, ya que no son padres nuestros. Llegas al filete. Pero ¿por qué se dijo no? Era mucho éxito. Y también abuelitos completos. Ah, sí, sí, de la reja de atrás. De toda la reja.
La mariporuta, sí.